jibe goto 26 tarik, 26 December tar mara gojje. Tare je Dehradunot pora kalin te jekke bazarot jeye sekke 9 tarik kiju sidugor local jigun mane local gunda hoi pari ami. Sigune tare bibin attack gojjon ebong bibhinno bhabe racial discrimination gojjon, je tare chinki hoyon, momos hoyon, bibhinno bhabe titkari majjon. Te jekke se not te birodita goribatte jeye, te sekke se manuchchune, se local une ta ugure attack gojjon, te tare rod toi majjon, tare ar ta beibore suri loi attack gojjon, golabot suri majjon, ebong dega jiyede te prai 17 din ICU thanar poredi goto 26 December redot mrittuboron gojje. Ami siyanor poripekkite icche YTF o torobottun Monughatot ami ekkan candle light rally, candle march ikko nigili. Iyenor mul uddesho olode jini je amar bana Angel Chakma noi, amar jedukko North East ottun amar indigenous jigun agon, amar jigun amar face ani jekke jigun indigenous, amar seharagani alada, amar Mongolian face, jigune Delhi, Kolkata, bare jigune porasona guribatte jan, siguno ugure bar bari dega jai de bibhinno bhabe racial discrimination oi, tarare thatta goron, hasi mojak goron, iyen ecche noi bana, se bigoto dino to Arunachalottun sidikke guri ghotona ghotte, Mizoramottun ghotte, Assamottun ghotte. Hintu tarporeo dega jai de senne ghotona ghodi oi jar. Te ecche ami ei rally bor maddhome, mombatti march-or maddhome ekkan message didong sei de je ami North East-or jidukko indigenous agon, North East-or Seven Sister agon, amar bekkunor ikko awaje, ikko voice-e raise gora poribo je amar nyay bichar lagibo. Amar nyay bicharan mane Angel Chakmatte noi, iyen puro North East-otte nyay bichar. Ite bigoto dino do iyen ghotona ghoti je ar hi hono bichar nei je agami dino do sen ghotona ghoti pare. Helle ama adamottun sen puo, ama adamottun prochur Delhi, Bombay porasona gotton. Amar Debbarma community-ttun gotton, Jamatia, Riang, Tripura, Garo, se porendi North East-o bidire ami jodi se Dima Hasao, Karbi Anglong, sittun to bohut porasona gotton, Arunachalottun, siguno loge sen oi pare. Ami ekkan dabi ragei de iyot. Amar North East-or jedukko posa agon, potton noi ba age din, agami dinot poribak oi, siguno loge jate susto nyay bichar ebong Bharat Sorkar jibe thai, kendrot jibe age Bharat Sorkar, sibe jate sini ekka susto bhabe sai, jate amar loge jodi racial discrimination oi, seni jodi hono complain ejede oi, sigon complain eleo sini jate strict action nija oi, jiguno nange complain eje. Sekkete jeni tara dorebak, sekkete jeni amare ekka grajyo goribak. Ami sen mone gori. Te ami bubagra senotte bar bar hoi amar, ami Bharatborshot, ami Indian, ikko proud Indian, jiyan ami nijeo Bharatborshot jonmo grohon gocche, ami proud Indian. Hintu dega jai de ami Bangladeshottun amare hon ekbar amare iyet hi hoi de, Bangladeshot bile North East ani nije bakkoi. Bangladeshot jidukkun leader ikko bortomane jigun, sigune bar bar humki sumki dedon. Te ami to North East-ot fight gorir, social media-t fight gorir, ami bibhinno bhabe ami fight gorir, ami proud Indian, ami Bharotbasi. Hintu dega jai de mainland jiyan, Bharotborshor jiyan mainland, Delhi, Bombay, je Gujarat, jemon Uttarakhand, sigune amare apon guri no nijan, sigune amare hoj no pan. Te sei jinissan jodi oi de oi, sen apne ap amare side gori dena holo, North East-ore side gori dena holo. Amare jodi tara sidikke gori de chinki, momo gurinei amare thatta moskari gurinei comment pass goronne oi, se amar monobol bhangi jai oi. Amaro monobol bhangi jai oi je ami ki sottikarer ami Indian, naki ami sottikarer onyo dejot bosobas gori. Te senotte amar Bharot sorkaro idu amar dabi, rajyo sorkaro idu dabi, jate rajyo sorkaro, rajyo bidire tun North East-o jedokkani state age, sinittun jodi hono student bare jodi porajon, porajan, sigunor security jate sunischit gora oi, sen jate rajyo sorkareo ekkan podokkep nijai, ar central government-ot je kono party-r central thok na keno, sibe Congress hok, BJP hok, je kono dol hok, tararo ekkan daitto agede, amar North East-ottun jigun student, jigun porasona gorte jan, bana student noi, jigun bibhinno sagoritte jan, job goribatte jan, sigunor proti ekkan bhalobhabe tarare ekkan, tarar security jate sunischit gora oi. Siyen Amono twiwi yago homchang twi le kha dukhu phunuk laimani. Tibini o candle march obo wngkha Angel Chakma, Uttarakhand Dehradun o racial discrimination khaijagwi, attack khaijagwi, bini langma chokha, bini kha dumani twi tini candle march khaimani. Norok nugwi mankhna, saibo mankhna, agini simi racial discrimination chwng hai Mongoloid face, mane chini hai mwkhangno agini simino mainland India o, Delhi wngthung, UP wngthung, Bihar wngthung, obo hai khe racial discrimination khaijak. Angel Chakma simi first case ya, Midu Tania, Lobsang, Richard, Pankaj Nazari, borok hai kwbangma borok langma chokha. Obo hai khe racial discrimination khaijagwi, college o racial comment pass khaijagwi, chinki, momo, tai kwbangma obo hai hwnjagwi borok baksa ba suicide khaikha, baksa ba torture khaijagwi butharjakha. Hwnkhe chini khadumani rally, khadumani o candle march obono je North East no twiwi tangwi obo hai tangwi chwng every time victim wngna nang. We are also a proud Indian citizen. Chwng proud Indian citizen wngwi chwng tangwi obo face khaina nang, chwng tangwi openly sana nang, chwng tangwi openly phunukna nang je we are also a citizen of India. Chwngbo norok hai same proud Indian, chwngbo abo haino chwngbo kaisa proud citizen. Hwnkhe obo hai khe racial discrimination wngwi mang tongkhai, tini Angel wngnai, khwna you are journalist, nini bwsa khwna phataro porina thanai, nini bwsabo mokol chikon, mokol mukse, momo chinki swnwi obo hai khe racial discrimination khaijaknai, racist comment pass khaijaknai. Ang bagwino chwngbo muchungo obo hai chini North East ni bepare, chini North East ni culture. Chwng mani mankha chini North East ni food habit different, chini attire different, chini kanmung chumung different. But we are also a proud Indian. So, obo hai chini jeta subject o chini North East ni bare taibo chwngno, borokno textbook rogo add khaijak kha hwnkhe tini obo hai wngna nanglak kha. Textbook o sudu one horn rhino, Cherrapunji, Assam tea, obo simi sajakma bagwino tini obo hai chini situation. Tini, ang bagwi tini o khadumung rally. Thinango obo hai rwng swrwngwi tongnairok, kwbangma jagao thangwi obo hai khe rwng swrwngwi muchungwi tongnairokni thinango obono naharwi tamo tongno sir, abo? Jara student, future o jara porina thangnairok, norokbo ta kiridi, norok khorang tisadi. Obo hai racial jekunu wngwi tongkhe, karon it's a very, tam hinai obo kaisa crime. Everyone is aware. Jara racial discriminate khainai, jara racial comment pass khainai, borok bo saimano je it is a crime to discriminate your own fellow Indians. Not only fellow Indians, nwng jekunu country ni phaibo, you cannot discriminate others. You cannot call someone black, you cannot call someone white. Ang bagwi tini Angel Chakma thwi thangkha. Tai 1-2 months pore bono pogwi thanai. Next time o tai kaisa wngnai. This will continue if there is no civic sense, if there is no enough lesson taught in the class.